Ӗнер ҫурҫӗрте Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче пушар тухнӑ. Тухӑҫ ҫул урамӗнчи пӗр хутлӑ йывӑҫ ҫурт ҫунса кайнӑ. Шел те, ҫынсен пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Кун пирки Следстви комитечӗ пӗлтерет. Пушар хыҫҫӑн ҫак вырӑнта ҫак пӳртре пурӑнакан 42 ҫулхи хӗрарӑмӑн тата 5 ҫулхи унӑн ачин виллисене тупнӑ. 43 ҫулхи ҫакӑнта пурӑнакан арҫын сывӑ тӑрса юлнӑ. Вӑл пушар вӑхӑтӗнче верандӑра ҫывӑрнӑ пулнӑ. Пушара сиссен вӑл пӳртрен тухса ӗлкӗрме пултарнӑ. Кайран ӑна нумай ачаксемпе больницӑна ӑсатнӑ. Пушар хыҫҫӑн ҫак пӳрт тӗпӗ-йӗрӗпе ҫунса кайнӑ. Хальхи вӑхӑтра пирӗн следовательсем ҫак материалпа тӗрӗслев ирттереҫҫӗ. Пушар мӗншӗн сиксе тухни пирки тӗрлӗ версисем пӑхса тухаҫҫӗ. Ҫак материалпа судпа медицина тата пушар техники экспертизисене ирттерме тытӑннӑ.